Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim, Sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para hadirin sadhâjâna sè abdhina hormatè. Lebbi-lebbi para kèyaè. Sè partama bâdâ sè palèng seppo dhimèn, Kèyaè Haji Budwi Muslim, Kèyaè Haji Abdul Hannan, Kèyaè Haji Muhammad Amin Rifki, sè ghi' bhuru apidato, ghâghâ' ghi. Kacamataan bagus. Sè abdhina molja'aghi para lora-lora, bâdâ Lora Ahmad Husnan, Lora Mahrus, nèka sè palèng segghut bi' dhân kaulâ èolok ka roma, kebetulan segghut nyopir mobil dhân kaulâ. Beliau dâgghâ pal-apal Sorbhâjâ, noro' kaulâ. Alhamdulillah. Dan beliau nèka sopir sè luar biasa. Mulai dâri jhâlân ta' nyaman ngarè kanto, Pak. Sampè' ka jhâlân Sorbhâjâ, saè. Nyetir pickup sampè' Alphard, oke. Sè abdhina molja'aghi, bâdâ Lora Habibi. Sareng sadhâjâ lora-lora sè laèn. Lora Abdul Basit, bânnya' lora nèko. Sè dhân kaulâ molja'aghi para kalèbun. Bayangkan, ghi, kalèbunna lèma' mangkèn. Kalèbun Tanjung, kalèbun Sangghâr, kalèbun Bujur Bârâ' bâdâ. Pas kalèbun Pangèrman, pas kalèbun Bâru Bârâ' bâdâ kabbhi. Hadir acara imtihan dâri Nurul Jadid nèka. Tepuk tangan ghâllu Nurul Jadid. Tad-ustad, sè abdhina molja'aghi, sè ampon, alhamdulillah, jhâman pandemi corona bân kerena, nèka aghâbây acara teppa'an live karna mangkèn jhân rajâ luar biasa nèka. Terop nèka jhân ghântheng pas bâdâ animasi aghâbây nèka ater-puter lambangan apa. Nah, nèka untuk ukuran Tanjung luar biasa nèka, Pak. Nèka bahkan sudah sangat mirip bân Pekan Ngaji. Cuman, kaulâ ngarep ke depannya jhâ' puas. Bi' kaulâ pagghun nas-panasanna. Nèka ramè sakalè nèka, masya Allah. Nèka luar biasa. Kaulâ ta' nyangka jhâ' sè ramè nèka. Padahal mangkèn teppa'an bâdâ pangajiân laèn. Habib Abdul Qadir Ba'bud. Èngghi biyasana ka sè ramè ta. Kèng mangkèn ngarapalan bâdâ Ustadz Syafi'i Robert Lee nèka ngaras. Sè abinè duwâ' nè. Beliau nèka sè nampèyan. Marè salawat ghâllu. Èngghi dhâggi' la foto, ta' selfie, ta' napa. Makè jhâ' molè ta' napa kènè. Ridha kaulâ. Beliau nèka santrè terbatas sè lebur asalawat. Alhamdulillah. Malah justru sè negghu'i bâgiyân rèng-orèng kasè adakwah dengan cara berbeda. Adakwah macem-macem. Akibat wi adakwah pakai pidato. Al-Syafi'i adakwah pakai anyanyi. Bâdâ sè adakwah pakai amaèn. Bâdâ, bânnya' ra-lora nèka amaèn demi adakwah, maèn bal, maèn nèka. La, kaulâ nèka termasuk sè adakwah. Masa kaulâ adakwah sih? Cora' stand up comedy perasaan. Kaulâ dhibi' kasambu' ma' ènjhâng. Kaulâ nèka termasuk orèng sè abâk atobhât apidato nèka. Males amponna. Dhâddhi, kenceng sengket sè entar. Tanya'aghi sè ngonjhâng kaulâ pon. Di antara sè ngonjhâng 10, palèng kaulâ sè ta' entar lèma'. Dhâddhi, sè ngonjhâng ratosan, ta' entar, ya. Iki kadhâng la sakè', kadhâng kaulâ kè' masakè' sè nèka. Males, Pak. Tobuk kaulâ pidato, serius tobuk. Kaulâ lebbi senneng entar ka mantan, entar ka amma. Males. Ta' onèng, ghi la sengkep, bos, nèka. La dâpa' bâkto neng ara, la tobuk pon, lebbi 10 taon kaulâ pidato. Dhâddhi, mon bâdâ preman pensiun, kaulâ insyaallah dhâddhi tokang pidato pensiun. Dhâddhi, mungkin baru pertama kali bâdâ kiai pidato pensiun, insyaallah kaulâ. Dhâddhi kan lebbi bânnya' sè laèn, pon bâdâ Kè Badwi, bâdâ Ra Amin, bâdâ nèka, bânnya' lah. Cokop. Tohir nèka hanya butiran debu. Tanpamu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ kètab nè, nyamana Ihya Ulumuddin. Bâdâ Mukhtasarah, ringkasanna. Kaulâ maca, bâdâ dhâbu cè' saèna nè. Wa qala ba'duhum, "Ar-rajulu yanqasimu ila arba'ati aqsamin." Kè'-lakè' nèka, nè-binè ghi padâ. Kè'-lakè' nèka dhâddhi empa'. Bâdâ empa' macem kè'-lakè' nèka. Rajulun yadri wa ya'lam annahu yadri. Wa yadri annahu yadri. Orèng ghânèka, fattabi'uhu. Mon bâdâ orèng kè'-lakè' onèng, bân onèng jhâ' abâ'na onèng, toro'è. Dhâddhi, bâdâ orèng onèng, bân onèng jhâ' abâ'na nèka onèng, nèka toro'. Contona sèra? Syekhona Muhammad Khalil, kaulâ nyarè tokoh sè disepakati bersama. Èsoro mangkèn ghi bânnya', kèng ghun sè mator kaulâ tako' ta' disepakati. Syekhona Khalil nèka yadri, onèng, ma' ta' onèng jhâ' orèng kiai alim asè. Wa ya'lamu yadri annahu yadri. Onèng jhâ' abâ'na onèng. Mangkana karna abâ'na onèng jhâ' abâ'na onèng, maka dia bertindak sebagai seorang sè onèng. Ustad pènter, tapè kadhâng ta' onèng jhâ' abâ'na nèka pènter. Apa carana? Bâdâ, ghi? Ca' bânnya'na, kabâdâ sè ngatodus. Nèka luar biasa acara. Tepuk tangan. Ghun sayang, adâ' aèng pelka' tadi. Remma tadi. Ma' ènthèng, tan. Dhâddhi, orèng sè onèng, jhâ' abâ'na onèng. Anèka toro' bunte' nèka. Dhâddhi, mon nyarè kiyaè, ghi nyarè kiyaè, nyarè ghânèka. Èngghi Tar Komar saè pon. Conto ghi, è kanto nè. Tar Komar nèka, Ki Hanan. Kaulâ sè matora todus asllina. Kèng sè yadri wa ya'lam, wa yadri annahu yadri. Nèka toro' bunte'. Abah kaulâ. Pabrik sè rajâ, Kak, tuh. Hebat, panas. Sè nomer dua napa? Rajulun yadri, onèng, wa la yadri annahu yadri. Kèng abâ'na ta' onèng, jhâ' abâ'na onèng, gitu. Nèka napa dhâbuna? Nèka wa huwa naim. Orèng nèka tèdung. Fa aiqidhu, jâgâi. Bâdâ ustad alim, kèng kaloppaè jhâ' abâ'na alim, kenceng tabâbâ sobbhu, jâgâi. Kenceng alèrèk tè ngajhâr, bâdâ napa enten? Wah, possa' nèka. Setuju kaulâ. Asllina makè kiyaè apidato nèka, Pak, mon ta' kowat-kowat iman. Kaulâ alhamdulillah, Pak, ghân akabin kaulâ ta' lèrèkan ka nè'-binè'. Anapa? Alhamdulillah, iman kaulâ kowat. Sè kedua, binè kaulâ kerreng. Tenang, sayang binè kerreng. Orèng ustad, ghi, kiyaè apidato nèka kadhâng-kadhâng alèrèk, Pak. Mon Ra Amin, bhunten. Kaulâ onèng Ra Amin. Ra Amin mon ketemu orèng raddhin ta' alèrèk, bhunten. Yakin kaulâ, palèng ghun ngolatè. Nè' sakonè' kassa. Mon, ma' tepuk tangan. Oh, luar biasa. Orèng nèka mon onèng, kèng abâ'na kaloppaè jhâ' onèng. Nèka dhâbuna kiyaè nèka, nèka kètab nèka. Jiyâ orèng tèdung, jâgâi. Bânnya' nèka, Pak. Ghi' pèndhâ nèka onèng. Sè nomer tello' nèka sè marèngès polè. Napa? Rajulun la yadri, wa yadri annahu la yadri. Orèng nèka ta' onèng, kèng onèng jhâ' abâ'na ta' onèng. Sadar diri. Bâdâ orèng tanè ta' onèng napa. Ètanya'aghi hokom bân tatangghâna. Bâ'na dâ' remma, dâ' remma hokom rèya? Adhu, engko' ta' tao. Lha nèka, Pak, pèndhânan. Orèng ta' tao, kèng onèng jhâ' abâ'na ta' tao. Napa ca' pangkètab? Nèka sè èkoca' mustarsyid. Napa nèka? Orèng sè nyarè pètodhu, bâlâi. Allimuhu, bâlâi. Rèd-morèd nèka dhâddhi jhâ' sombong. Kaulâ nemmonè kètab nèka bâdâ carèta cè' saèna. Sampèyan onèng sè èkoca' Sayyidina Zaid bin Sabit, nèka orèng alim. Nèka mon ca'èpon hadis, orèng sè palèng alim èlmo faraid. Sèttong arè beliau nèka entara takziah. Pas èngala'aghi jhârân. Bânnè jhârân, nah, bâlghâdhâbâ, biwol. Sèra sè neggu' tamparra? Sampèyan kasambu' bi' kaulâ. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Nèka napa Rasulullah? Enta' kalè pas popo. Takerjhât nèka, "Adhu, ma' pas ajunan sè ngastanè." Ampon. Pas adhâbu Sayyidina Abdullah bin, napa? Abdullah bin Abbas nèka. "Wa hakadha umirna." Kadhi ka'ènto bâ'-abâ'na èpakon kaangghuy hormat bâgiyân orèng alim, orèng jâ-rajâ. Nèka la-bhâlâna Rasulullah, sapopona Rasulullah, orèng sè palèng alim Qur'an. Ta'dhim ka Zaid bin Sabit, carana tamparra biwala èghibâ'aghi. Pas langsung èciom astana bân Zaid bin Sabit, pas adhâbu, "Hakadha umirna." Kadhi ka'ènto èpakon bâ'-abâ'ân kaangghuy bit ta'dhim li ahlil bait. Karena nèka keturunan Rasulullah, ahlul bait, maka ta'dhim. Sakèng tawadu'na nèka, Pak. Sampèyan onèng asalla kèyaè? Alhamdulillah, Muhammad. Bu'-embu' tao asalla kèyaè napa? Kèyaè nèka dhâri Jhâbâ. Bânnè Madhurâ. Sobung kèyaè Madhurâ nèka, Pak. Mon Jhâbâ, kèyaè bâdâ. Bâdâ kèyaè Jhâbâ nèka nyamana Kèyaè Slamet. Napa nèka? Sapè. Sapè bulè dhâri Jogja nyamana Kèyaè Slamet. Dhing tangghâl 1 Muharram èpakalowar. Wah, toro' bunte' nè. Tergantung kalowarra sapèna. Mon sapèna kasokan kalowar tengnga malem, tengnga malem. Lah nèka pas calathongnga, èbu'-rebbhu' aja. Bi' orèng-orèng bâgiyân Jogja. Pas èghâbây siman. Kèyaè nèka dhâri bhâsa Jawa. Napa artèna? Dhimèn, ca'èpon. Dhing la bâdâ masalah, ghi, bâdâ masalah. Kènto, wah, nyabis dhâri orèng alim. Kadhi ponapa nèka? Pas ajâwâb, "Ikèyaè." Napa? Nèka bhâi. Iki aè. Akhèrra dhâddhi kèyaè. Sakèng tawadu'na rèng lambâ'. Dhâddhi mon èparèngè ustad bisa pidato, "Ikèyaè." Nèka bhâi. Nèka kèyaè. Dhâddhi kèyaè nèka dhâri asalla kata-katana tawaddu' lakar. Dhâddhi jhâ' abâ' orèng laèn. Mon tawaddu' berarti akhlak. Akhlak la nèka intisari. Berarti makè umpamana bâgiyân ustad-ustad sè lastarè gelar S1, otabâ mungkin bâdâ sè S2 è kanto, otabâ bâdâ sè S3 è kanto, otabâ bâdâ sè S tong-tong. Lebbi kanca kaulâ nèka panas, bâdâ kancana asakola S3 pas ajâwâb, "Kaulâ ra ta' endâ'â kala, asakola S4." S4 tadâ', Pak. Palèng pol S3. Mon terro tèngghina polè, asakola S3 sè laèn. Nèka lho. Dhâddhi mon terro tèngghina polè, S3 sè laèn. Bâdâ kan andi' gelar S3 sampè' ghân duwâ'. Tapè nèka malarat. Mangkè la andi' gelar nèka, mon akhlakka ta' bhâghus, nèka padâ bi' ta' onèng. Dengan pemahaman yang sama, bâdâ orèng anyama Fuller, nèka ngoca' sanè, "To know but not to do is really not to know." Oke? Tadi ulang nama. "To know but not to do is really not to know." Paham? La ongghu nangkep alè' paham ini. To know, tao, but not to do, kèng ta' èkalako, is really not to know. Arè ta' tao, jhâ'. Bâdâ orèng ngoca', "Bisa abhâjâng, napa nyamana, gherrâ'ân arè?" Bisa. Kèng ta' èkalako, ta' bisa. Ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan abhânta napa, ra? Èlmo, Pak. Èlmo napa? Napa bhâi? Karena sè pongghâl, yadri, wa ya'lam annahu yadri, nèka berlaku sè penting iridhi Allah. Makè èlmo bhâko, makè èlmo bhâko. Torè. Ka'emma pènterra Thohir bân Pak Kalèbun? Mèna jhâu pagghun, pènterran Ra Tohir. Entos ghâllu pènterran apana? Mon ngajhi kètab, insyaallah pènterran kaulâ. Insyaallah tapè. Dhâddhi, Pa' Kalèbun kan, bân Kalèbun ghi' jomblo, ghi. Kalèbun sè anyar mangkèn ghi' jomblo. Ghi' ta' andi' binè. Oh, kesempatan lè-alè nèka. Kalèbun ka'issa' ghi' dhâ-ngodâ. Tapè kaulâ yakin, insyaallah, 11-12 lah bi' almarhum. Mon pènterran masalah kètab, mungkin pènterran kaulâ. Kaulâ ngajhi 20 taon lebbi, molaè ghi' kènè' ngajhi kaulâ. Kaulâ ghi' jhâpo' metode praktis baca Qur'an. Apa? Èpokol. Mon mangkèn kan nyaman, na'-kana' ana' kaulâ mangkèn kaulâ iri. Ana' kaulâ ngajhi Qur'an cè' ghâmpangnga, ta' osa èpokol, bisa. Adhu, mon jhâman kaulâ lambâ', Lè', ongghuwân, Lè'. Mon ta' apal sorat langsung alaghi kan jhâmbhu, Lè', èpapèyar. Mèra kabbhi kantona nèka, Pa'. Pokokna dhing la marè para' maghrib nèka pola la ngètèk kabbhi pola ghi' tabu'. Tako' èsala'aghi. Wong na'-kana' mangkèn nèka la cè' nyamana odi'in. Kètab bâdâ metode lekkas, Qur'an metode lekkas, sampè' bahasa metode lekkas. Sè tadâ' mangkèn nèka metode akhlak tadâ'. Mon èlmo bâdâ. Mangkèn la sakadhi ka'dinto, kita mangkèn èparèngè ghâmpang, jhâ' thèng-ènthèng. Bahwa akhlak nèka number one. Oke, akhlak nomer sèttong. Mon ta' andi' akhlak, napa ghuna ngajhi? Ta' ustad sè S2, S3 nèka, Tad. Carikan saya referensi tentang apa itu pendidikan. Ma huwa tarbiyah. What the mean of education? Ngomong apa? Pendidikan nèka adalah perubahan tingkah laku. Jhâ' mongghuwâ nahu pendidikan nèka i'rab. Taghayyuru awakhiril kalim liikhtilafil awamil ad-dakhila alaih. Nèka molaè lambâ' sampè' ghu-lagghu' neng Jurumiyah nèka. Ja'a Zaidun, ra'aitu Zaidan, marartu bi Zaidin, nèka akhlak. Aobâna Zaid dhâddhi Zaidan, Zaidun, Zaidin, Zaid, nèka tergantung amil sè maso'. Nèka pendidikan. Dhâddhi, mon ta' aobâ kalakowanna, nèka padâ bân ta' pendidikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ na'-kana' alako ka Malaysia. Dâpa' ka Malaysia, nèka pas soghi. Aobâ enten? Aobâ enten? Aobâ, Pa'. Ta' napa, kor aobâ bhâghus yâ atorè. Orèng Tanjung è Malaysia nèka bânnya', kul segghut nemmonè, masyaallah, kalambhina ghântheng, orèngnga ghântheng, bhâghus. Sampè' kul kadhâng tèghâ pangling rèya orèng Tanjung apa orèng Malaysia. Ternyata orèng Tanjung è Malaysia nèka ghâghâ, Pa'. Sè pangesap è Malaysia orèng Tanjung, sè nèpo ghi' orèng Tanjung. Bânnya'. Ta' napa, tapè mon sè aobâ nèka pas jân jhubâ', lha nèka saporana. Kaulâ nembu ngabâlâ ka orèng Tanjung nèka, Pa', mompong mangkèn teppa'na live nè. Mon èparèng soghi polè, ta' live kadhâ' mangkèn dâ' budi, ambuwi, Pa'. Kalakowan sè teppa' nè. Kèrèm pèssè dâri Malaysia, transfer pèssèna, kèng mon ghâjâna pon cokop neng Malaysia bhâi. Kaulâ bâjâ nèka, Pa', na'-kana' Jakarta, alako Jakarta, pas dâpa' dhâggi' dâpa' ka bâru, pas calana pandâ' ghân kanto, pas ngoca' lo, lo, gue, gue. Napa nèka, Pa'? Dâpa' ka Malaysia, pas juwâl, dâpa' kanto juwâl teppong. Bâdâ enten? Bâdâ bânnya'? Iyâ, ta' napa jhâ' teppong. Dâ' mon teppong Jepang, ka'issa, Pa', alias bu sabu nèka sè la ollè. Pèssèna bhâi transfer, Pa'. Ampon mon bâ' jhubâ'ân dinaghi Malaysia, Pa'. Nèka sè arosak Madhurâ, Pa'. Kèrèm pèssèna, Cong. Kèng mon ahlakka pateppa', Cong. Jhâ' rèm-kèrèm ahlakka orèng. Ahlakka dhibi' bâ' angghuy. Nèka sè teppa'. Kemudian sè terakhir sè ghellâ' ghânèka, "Wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri." Cengkal, budhu, kuadrat. Èbâlâi maddhek ka masjid, adhu nèka lang-palang orèng nèka, Pa'. La ta' onèng napa, bângal. Onèng, bahkan ka pètèng, onèng ka pètèng, yâ. Mister Krab, kan, sih? Nang SpongeBob. Ka pètèng nèka, adhu bân sepor, pagghun nampè' sanèka, Pa'. Seppo rè labâr. Nèka pètèng. Kaulâ mon bâdâ santrè ta' onèng, kaulâ ta' masalah. Kaulâ jhâ' cengkal. Sala ta' onèng cengkal. Bâdâ tatangghâna Kè Badwi nèka, tapè sè Tamber dulu. Nèka ongghuwân, tanya Kè Badwi, nah. Wa towa seppo, marè awudu, pas neggu' dhi'-andhi'in. Bhâtal napa bhunten? Mantona, manto kompoy teppa' ghuru tugas. Ngoca' ka embana, "Bân neggu' napa ghellâ', Pa'?" "Arapa?" "Bhâtal wudu'en." "Can sapa?" "È kètab." "Èkèbâ abhâjâng ta' pa-apa, teggu' polè." Èkèr-pèkkèr, èngghi maso' akal, ghi. Akal ta' ghenna. Bâdâ, bâdâ, nèka lè-bâlâna Ra Amin jhughân. Bâdâ Kè Dewi Bulu Ghâddhing, Jember. Ngèbâ jemaah umroh. Sabellunna maso' masjid atawaf, nèka Kè Dewi adhâbu, "Anu, para jemaah, sandhâlla sabâ' bhâi." "Buh, tako' èlang, Kèyaè." "Abâ' empèyan nèka mon pas sabâ' kamma, sabâ' tas, Kèyaè." "Adhu, Pa'. Mon ngèbâ najis sampèyan atawaf, ta' essa." Pas ajâwâb, "Essèna tabu' nèka najis kabbhi, Kèyaè." "Ta' napa nèka, Bu, jâ." Nèka, Pa', la yadri wa la yadri annahu la yadri. Stres, kan? Sampè' dhâbuna è kètabbhâ, "Fahdharu," tako'a bân dhâri jiyâ. Empèyan sè ko'-tako' ka din-dâdin, Pa'. Tako' ka nèka, Bu. Nèka fitnah nèka. Duwâ' nè fitnah cè' rajâna. Napa tako' empèyan? Orèng alim sè korang ajhâr, orèng budhu sè lem-alem. Samporna nè, mantep nè. Wa huma fitnatun adhimatan. Para rabu, para hadirin, makè la bâdâ pocong, jhâ' tako'. Kuntilanak, jhâ' tako'. Din-dâdin, ta' parcajâ ghulâ. Serius nè. Mon lakar din-dâdin nèka bâdâ, ka roma. Èntarè pengurus bânnè ghulâ. Yâ, ghulâ ta' nyaman sè katemmo. Din-dâdin nèka sobung, sè bâdâ nèka duwâ' ro, jin, sètan. Lah, din-dâdin bâdâ nèka ra. Kassa jin bân sètan sè aobâ ropa, Pa'. Nyaman takhayyul. Takhayyala, yatakhayyalu takhayyulan. Mangka takhayul nèka. Nè, ma'lè empèyan nèka jhân tè-ngatè dâ' budi, kaulâ ollè acarèta sakonè' ghi. Mon bâdâ bhâjingan matè, biyasana dhâddhi din-dâdin. Bhender? Mon bâdâ orèng ta' ghenna matè, din-dâdin. Bânnya'. Nèka lècèk, hoak. Fitnah nèka. Anapa? Logikana, Pa'. Mon bâdâ mayyit matè, yâ ta' mungkin bâdâ mayyit odi'. Ta' ngartè, Mis. Mon bâdâ orèng matè alias mayyit, pas salamet è kobhurân, kassa mon dâpa' ka pangkat orèng sè paddhâng napa nyamana maso' ka matè syahid, artèna otèngghi pangkatta. Nèka bi' Allah èberri' idin ngangghuy ajhâlân, nyamana rijalul ghaib. Entara ajhâlân nèka ghun-ghun poy-kompoy kassa, Pa', kadhâ' Kè Jeddin nèka. Kè Jeddin nèka segghut alèng-lènglèng kassa ka poy-kompoy, yâ. Oh, kotelak èbât wi teppa'na pidato. Ghâghâ, paghi' alèng nè'-binè', bah. Umpama, kan ta' mungkin, kah? Para rabu, para hadirin, mon mayyit nèka bhâghus, ghâbây napa nyoba sampèyan dhâddhi din-dâdin? Kan ta' maso' akal. Mon mayyit nèka ta' bhâghus, èsèksa bi' Allah neng kobhurân, dâ' remma carana sè nyoba orèng, èpatebbhu' bi' malaèkat. Eh, sorry, Nas, Nas, ghi' entara kalowar ghâllu ghi' nyoba orèng. Tenna ta' karè bâghi, kah? Dhâddhi, mah, sè kamma sè nyoba? Sobung carètana. Nèka sètan sè aobâ ropa ma'lè dhâddhi fitna kobhur. Nèka dhingghâl du'a ka Allahumma ighfir dzunubahu wa taqabbal ujurahu wa la taftinna ba'dahu. Lah nèka maksodda la taftinna ba'dahu. Dhâddhi, mon katemmo sètan bân jin teppa' nèka, napa carana? Maca'aghi adzan. Nèka termasuk khususiyah li hadzihil ummah. Adzan nèka bi' Allah èghâbây nèka jhughân. Mangkana orèng lahir, èadzani. Orèng matè, èadzani. Nèka. Bâdâ kan cè' bhunten nèka, mangkèn matè orèng pon. Mangkana jhâ' bhunten matè. Dhimèn ketika è pondhuk kanca ghulâ. Sèttong malem, pas ècoba jin, èentarè bi' jin. Neng adâ'na jin, torè, mon pas sampèyan bâdâ jin mangkèn ghi' pas neng adâ'na bâdâ jin, napa sè èkalako sampèyan? Kanca kaulâ padâ, maca Ayat Kursi. Maca Ayat Kursi poso. Sè marè maca, jinna pas aghellâ'. Napa ca'na jinna? Maca apa, Lè'? Ayat Kursi, Lè'. Padâ apal, Lè'. Buru, Pak. Ternyata jinna padâ ngajhi kèya, Pak. Mon katemmo jin kantha nèka, maca'aghi adzan, èlang. Dhâddhi kok tako' sampèyan. Lambâ' sè dâjâ kassa' neng Sampit kassa'. Bâdâ santrè Tebut kan bânnya' kassa'. Wah, èserrangnga dâjâ. Nelpon ka Abah. "Kèyaè, kadhi ponapa abdhina ka'dinto èserrang dâjâ?" "Bâlâbân. Carana maca'aghi adzan la èlang kowatna jin." Bhender. Jin dâjâ nèka semma' pas èadhâni pakè speaker, buru polè. Pas sèttong arè tengnga malem pas èserbu sampèyan. Matè bânnya', Pak. Nelpon ka Abah kalakon dukana bi' Abah. "Ma' ta' adzan?" "Entar adzan kè jhâ' kol sè ngèntèng tèdung lem-malem kol tong. Ta' sempat sè adzan èpatè kadâ'." Karena dâjâ nèka kowatna dâri jin bân sètan nèka, Pak. Tako' sampèyan ka jin, buwâng tako'an, Pak. Tako' kaduwâ orèng nè. Orèng alèm sè ta' ghenna, orèng budhu sè ta' pènter. Ampon nè. Kaulâ neggu' jemaah haji, mon rèng Tanjung kaulâ senneng. Jujur bhâi. Mon rèng Tanjung nèka lebur, Pak. Biyasana mon haji kassa' kan nya' ta' onèng kassa'. Entar onèng ka dukun haji. Sè ka pesawat kan ta' onèng. Bânnya' sè pertama kali numpa' pesawat nèka pertama kali bâdâ. Tetangga kaulâ nèka bâdâ sè haji. Ta' iyâ kabâlâ nyamana, ka? Toko todus. Lambâ' sè ngaterraghi nèka Abah, terraghi ka Juanda. Abah adhâbu, "Yâ, remma, andi' calana lagghu', arèya penerbangan internasional. Andi' calana." "Abu siap, ra, ngèbâ calana, jâ." Kalagghu'na pas pakè training. Matè orèng ampon. Ta' ollè onèng sampèyan. Ngèbâ training entar pesawat internasional, torè na. Lèkan manjhâ' ghi. Kèng rèng Tanjung ka'dinto makè la ta' onèng ka hokom, makè sè dhu-budhuna ka hokom, atoro' ka kèyaè. Serius nèka, kaulâ tadâ' kasambu' kan Tanjung nèka, Pak. Ra, dâ' remma carana anu, ra, torè ro' kaulâ, pon. Kadhâng bân bu'-embu'en wa-towana kassa', kalambhi kaulâ nè, tèghâ cothot, Pak. Sè ètajâ' sampèyan, Pak. Kaulâ entar ka jeddhing, ètoro' bunte'. Abah, atau bânnè kantos, tos ghâllu, tos kantos. Nèka nè tèghâ paihraman kaulâ, tèghâ sebus-sebus, ètajâ' bi' Tanjung. Kèng endâ' atoro', Pak, ka bârâ', ka bârâ', ka tèmor, ka tèmor. Adhu, mon bâgiyân rèng-orèng sè pengetahuan aghâma nèka onèng dhi'-dhiddhi' kassa', Pak. Allah nèka cengkal luar biasa. Èsoro awudu' Maliki, wudu' Syafi'i. Arè bâri' nèka bhâreng kaulâ, masya Allah, sampèyan. Mon umroh bhâreng kaulâ ghi, èngghi kèyaè, lagghu' umroh dhibi'. La marè umroh, marè ngakan, nyaman, pas ngoca', "Kaulâ ghellâ' nyaman, ra, umroh, ra. Nyaman dâ' remma, akento' teppa'na umroh, teppa'na tawaf, ya." Adhu, dâ' remma. Sampèyan pas marè acokor, marè pon sampon marè. Sè, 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 ghâllu, Pak. Nèka madhab ta' ngollèyaghi kento, Pak. Nyarè kaulâ, jârèya ta' ollè lakar nèka. Bhâtal nèka. Mon bhâtal nambu majâr bânnya' nèka embi'na, Pak. Nèser ghi, nyarèyaghi bi' kaulâ. Pas bâdâ sèttong nè, madhab, sabâgiyân kaul sè ngollèyaghi. Panggil bi' kaulâ. Kanto jiyâ. Apa ra? Sampèyan nèka tadâ' sè ngollèyaghi. Sèttong nèka tok sè ngollèyaghi. Ta' napa noro' nèka mangkèn, kèng jhâ' cengkal polè dâ' budi, jhâ' angghuy polè, èngghi siap ra kalangkong ra. Nèka mon cengkal. Dhâddhi polèng bâji' nèka sè la ta' onèng, nèng ma' onèng. Èbâli matè ka masjid, enga' ini. Atoro' bi' Ustad. Selama nèka bhâreng halal, mubah toro'. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, Ustad, jhâ' ngala' karebbhâ dhibi' kèya, makè la atoro' jhâ' ngala' kasempatan. Lagi bâdâ kanca kaulâ pottrana kèyaè nèka, Bu. Pas terro ka pesantren. Mèkkèr nèka, dâ' remma ko' sè alamanna. Wah, ngoca' yolok. Terros, dâ' remma, "Anu, empèyan ghi' andi' bhâkal?" "Bhunten, Kèyaè." "Bagus." Mon bâdâ sè alamar, endâ'. Kadhi sèra orèngnga. Arè maghi ghi-tèngghina kadhâ ghulâ, jâ. Cang-kancang ghulâ nè. Terros, èngghi mowana kèyaè, mowana dâ' padâ bi' ghulâ, jâ. Pas kadhi napa? Ter-pènterra. Èngghi dâ' padâ bi' ghulâ, jâ. Padâ entos mon ngoca' èngghi, èngghi ghulâ ghânèka. Mon ngoca' enten, tèghel kabâlâ. Sala nyaman. Hebat, ya. Alakar tadâ' ustad kala, tad. Atoro' ka kèyaè, atoro' ka ustad, iyâ kèng ustadda pagghina kèyaè. Dhâddhi kadhâng-kadhâng ta' ustad nèka ghâjâna lebbiyan bân kèyaè, Pak. Serius èngghi ghulâ, jhâ' ghulâ pangalaman, Pak. Bâdâ ustad kadhâng è roma nèka, ghi' ta' nyangka dhâddhi ustad kan biyasa la, ghi'. Ghi' aghâjâ, alako abhâreng. Dhâddhi ustad pas ambu alako. Torè, Tad, lako, Tad. Ta' bakat ghulâ alako, jâ. Pas ta' bakat, jâ. Torè na, Tad. Memang lè onèng ta' ghi, kadhâ bâta, ghu-lagghu. Lagghu nè. Ghu-lagghu nè ghulâ olahraga. Napa sè èkakan? Sè èbuntu', Tad. Iyâ, è roma ghulâ kakanan nyaman, kabulâ bânnya'. Anapa? Kèng kadhâng terro kassa' ngakan bân sakanca'an, bi' ta' ustad. Mon rato kèng ngakan sè èbuntu' endâ', napa lè ustad dulu jadi, torè na. Iyâ, nyagayan. Biyasa bhâi. Karna jân biyasa, jân molja. Jân ta' ngarep, jân èberri'. Jân mabâ, jân èpatèngghi. Nèka hukum alam. Orèng mon jân matèngghi, jân èpamabâ bi' Allah. Orèng mon jân mabâ, èpatèngghi bi' Allah. Jân ta' ngarep, jân lancar. Kaulâ mangkèn jujur ka ta' ghi, pangajiân kèra kanto mangkèn kaulâ todus sakèyanan. Mon pas ta' entar dâ' remma, Mahrus nèka tèngghi loko, lebbi loko siap. Dhâddhi kaulâ kanto nèka ma' ta' hadir, mèkkèr tako'. Mèkkèr ta' hadir tako'. Pas ngarep cabisân, tentu saja enten, cè' la bâdâ, pon. Ta' ngarep polè kaulâ serius. Iyâ, ta', kèng beliau cè' ngartèyaghi nèka sambu' kaulâ. Kaulâ kalangkong, sèngka neng attas panggung nè, neng podium nè, kesempatan mangkèn nè, dengan seikhlas hati kaulâ kalangkong dâ' keluargana Kè Hanan sakeluarga nèka. Kaulâ marèpot malolo. Dhing binè kaulâ teppa' ngèdhâm, kaulâ ri'-bâri'ân ngèdhâm, binè ngèdhâm nangka. Nelpon, ka Ra Amin nelpon, ka Mahrus nelpon, padâ ollè, alhamdulillah. Terros kaso'on. Mahrus nèka wah temmo ngibur nangka cè' rajâna sini. Iku dhibi', lora nè iku dhibi'. Wuh, lè dimma? Lèng Bujur, bârâmpa? Èsadhâkaaghi, yâ. Kaulâ PHP nèko pèssè. Iyâ kan ta' nyaman, ta' ngadhâddhi, Pak. Dhâddhi, ini buto motor kaso'on, keluargana beliau, Ra Amin sadhâjâ. Nèka jujur kaulâ ikhlas. Bân du'aaghina. Moghâ sakeluarga, satoronan ollè ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' ka red-mored, sampè' ka jemaah-jemaah. Iyâ, mon adu'a jhâ' ghung-tangghung, Pak. Adu'a nèka serius. Sè èdu'aaghi nèka Allah. Sè mènta, sè èpèntaè Allah, bânnè sèra. Mon nyo'on ka Allah, bânnya'è. Bânnè mènta ka kalèbun. Kaulâ kadhâng aghellâ', jemaah kaulâ nèka kadhâng, Pak. Ghirè Tanjung jhughân nè sabâgiyân. Kadhâng neng Ka'bah nèka tenang, sè maso' Ka'bah malarat, pas nyo'on ghung-tangghung. Ya Allah, otang 20 juta bâjârraghi. Kaulâ aghellâ', Pak, orèng rèya. Mon nyo'on paghenna, ya Allah, mènta Alphard abdhina. Kaulâ lambâ' ta' andi' napa, Pak. Yakin kaulâ, ya Allah, Alphard, Ghustè. Andi' Alphard. Kaulâ mangkèn adu'a ka Allah andi' Ferrari. Sè èpènta empèyan nèka Allah, Pak. Bânnè kalèbun. Bânnè ustad sè ghâjhina pas-pasan. Allah Maha Soghi, Al-Khaliq, Pangèran. Nyo'ona. Terros ta' nèka, bi' kaulâ du'aaghi mangkèn. Amin, ghi. Malar moghâ andi' binè raddhin. Rajâ dhi'-andhi'in. Soghi. Cepet matè. Ah, kan tandhâ, kan? Wah, ma-nyaman malolo. Payakin mon adu'a nèka. Kaulâ andi' carèta nèka, carèta. Mattowa kaulâ. Mattowa kaulâ nèka, Pak, jhâu neng andi' manto rato akhirnya jhâu. kèyaè. Bânnè. Pengusaha èngghi lambâ' mangkèn enten, pon. Mantan pengusaha. Ta' masalah, jhâ' kaulâ ta' bhuto napana, bhuto ana'. Mattowa kaulâ nèka cè' lebur maca Qur'an, lebur maca Qur'an sareng. È Mekka, sè laèn nèka teppa'na, nèka Qur'an terros. Adâ' polè sè so'on sèttong, yakin nèka, "Ya Allah, ana' abdhina, paandi'aghi lakè soccè, ya Allah, soccè, ya Allah." Nèka adâ' sè soccè. Mantona nyamana Tohir, Tohir nè soccè. Torèna, bayangkan. È kèyaè laènna du'a dârâ'ân kandi' ghulâ ta' kennèng, nèka sè ollè terros sè Tohir-Tohir soccè. Yakin ka du'ana. Bâdâ polè nè, nyamana Fawaid. Kanjeng Tabata. Mon empèyan ka Jember, nèka ahli bidang jin. Orèngnga, anu, jin nyamana Fawaid. Entarè pon, Jember nèka. Ana' bâdâ Tabata, mon. Nèka orèng ghi, bâ' jhubâ'. Es. Ta' ghântheng. Kan jhubâ' ta' ollè. Alèm bhunten jhughân, biyasa. Binèna. Ca'èpon sè ghulâ ta' onèng, ca'an bhâghus, pas pottrana kèyaè. Ghulâ atanya, "Bâ'na dâ' remma carana sè ollè pottrana kèyaè rèya?" Napa jâwâbbhâ? "Abdhina ka'ènto, Ra, cè' terrona ka nè'-binè' ka'ènto. Kèng abdhina tako', Ra, jhâ' dhing ghulâ ana'na sè biyasa nèka pottrana kèyaè. Kèng bân lèbât è adâ'na romana, Ra, abdhina ambu sepèda motor, pas atolè ka roma, pas mator ka Allah, 'Ya Allah, è ka'dissa' orèng sè kalèbur abdhina, padhâddhiyâghi.'" Nèka tok du'ana, yakin sara. Pas barokana du'ana ghi, kalakowanna ana' binè' nèka èkabhâkal orèng. Lobâr, mon. Kèng ta' pegghâ' pangarep adu'a polè, "Ya Allah, abdhina lèbur dâ' ka'issa dhâddhiyâghi, ya." Ollè sanapa bâkto, èpèsa bân bhâkalla. Ta' andi' bhâkal. Adu'a polè, barokana du'ana, èkabhâkal orèng polè. Sampè' tello kalè, apèsa terros. Akhèr ta' latèn mattona pas entar ka Waid pas ngoca', "Cong, bâ'na dâ' kabbhi mantang ana'." Bu, siap, dhâddhi. Dhâddhi, Pa', jhâ' du'ana. Pas sebelum akabin, aladhini Abah. Abah Songkan aladhini terros. Pas ngonjhâng kèyaè sè Tabata kabbhi. Abah, Ummi, kabbhi ghulâ èonjhâng. Orèng ta' andi' nèka, Pa', orèng Jember, dhisa sala romana, ngonjhâng kalowarga Tabata kabbhi. Ghulâ aghellâ', enjâ' kèyaè Jember rèya, Cong, makè la-bhâlâ dhibi', tadâ' sè hadir kabbhi rèya, Cong. Bân pas cè' pèdhina. Abdhina yakin, Ra, sè tello Tabata hadir kabbhi, kèyaè hadir, abdhina yakin, abdhina du'a ka Allah, Ra. Yakin abdhina. Ternyata bâkto nikah akabin, kebetulan bâdâ acara è Jhâbâ, hadir kabbhi sakalowarga, entar kabbhi ka roma nikah. Molaè dâri Abah, Ummi, tarètan, sampè' poy-kompoy Abah hadir kabbhi. Lengkap, lengkap. Barokana du'a, nè. Bâdâ èbhu nangka saos, ghi. Onjhângan mantan sè hadir kabbhi sakalowarga Tabata, sobung. Nèka orèng ta' andi' hadir kabbhi. Mon barokana du'a. Bâjâ mon du'a. Ya Allah, abdhina terro sepeda motor sè mereka PCX, sè ghântheng, sakèng ghântheng tadâ' plat nomer, ya Allah. Lha, nèka conto nèka ghulâ nemmo dâri emba ghulâ, nyamana Kè Kholil. Kè Kholil nèka kompoy Syekhona Kholil. Ana'na Yasin, Yasin mantona Kholil, andi' ana' nèka nyama Yasin, Yasin nèka andi' ana' nyama Kholil. Nèka Kholil bin Yasin bin Kholil bin Yasin mantona Kholil. Bhângkalan sè nèka mon ta' Kholil Yasin, mon Makassar mon ta' Hamid, Majid, Hamid, Majid sè nèka. Kèng èbhu nangka kasambu' ghulâ, ma' tadâ' ghântèna nyama Mujaddin nèka. Coba aghâbây polè. Nyama ghi Mujaddin sè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha Kè Kholil nèka orèng sè cè' semma'an bi' Allah. Akrab sarasa. Beliau nèka emba ghulâ. Nèka kaka'an emba binè' ghulâ. Emba binè' ghulâ nyamana Maimunah. Jadi nèka kaka'an, nyamana Kholil. Nèka santrè lambâ' è Kepang nèka bânnya'. Mungkin lè ngorangè Kepang, pon. Bân beliau nèka mon adu'a, cè' rocona bi' Allah. Ca' Madhurâ. Santrè soro amin kabbhi. Asambu' ghulâ, takajjhât du'ana. Kadhâng-kadhâng nèka du'ana Pak Kiding bâdâ bâjâng sobbhu, ma' orèng ghulâ ghi' enga' nèka, ghulâ ghi' kènè', Bu. "Ya Allah, ana' abdhina Ali bâdâ Kalimantan, ya Allah." "Amin, Dra." "Amin." "Ausaha kaju, ya Allah, paontongngaghi, ya Allah." "Amin." Mobil rosak. "Ya Allah, mobil abdhina rosak, beccè'aghi, ya Allah." "Amin, Dra." "Amin." Samènggu bârâs, nè. Ka bengkel. Lha kan takajjhât, Pak. Abisnis pentol èdu'aaghi, Pak. Ta' ca' Arab, bhunten, ca' Madhurâ. Tapè mandhi, Pak. Syekhona Kholil nèka lambâ' pernah ngimami masjid, neng dâlem kas maorèp. Wah, bâdâ Habib noro' dhâddhi makmum. Habib nè, Habib. Ghi kaulâ bân Ra Amin nyatana ko Habib kèya sè, kèng la nèka la ta' patè, anu, dhâddhi la kaloppaè Allah. Mon ka Syekh Abdul Qadir Ba'bud, kaulâ bi' Ra Amin ta' onèng napa al-napa. Napa al-mana, napa al-kalin, wallahu a'lam. Lah nèka bâdâ Habib, orèngnga pènter alèm, ama'ong ka Syekhona Kholil. Marè abhâjâng maghrib, pas nyabis ka Syekhona. "Syekhona, ponapa, Bib?" "Sampèyan ghellâ' nèka bhâjângnga korang saè." Bângal nè. "Anapa, Bib?" "Makhraj korang pas. Sampèyan makhrajja korang." Cè' la nèka hormat ka kalowargana Kanjeng Nabi, ghilâ nondhu' bhâi, "Èngghi, Bib, saporana, Bib." Paghâjâ' Ki Habib nèka pas jhukemmi. Syekhona Kholil ka'emma jeddhing, ngampong jeddhing, ka Habib. Kan lambâ' è Dhemmangan nèka kan alas. Dâpa' ka jeddhing pas bâdâ macan, torè. Oh, ghâjâ' Habib nèka sè bhâsa Arab mbiyan. "Idhab, idhab." Ebbâ'ân makellet nèka, pakè kol-kolla. "Idhab." Neng-neng macan nèka, Pak. Pas Syekhona dâteng. Napa dhâbu Syekhona? "Idhab dengan makhraj ta' saè." Nyèngghâ macan nèka. Torè. Mèlè makhraj, mèlè nyèngghâ. Wah, enta sapora Habib nèka, èngghi Kèyaè nyo'on pangapora Kèyaè. Mangkèn la ta' patè teppa' makhraj nèka, salama ghi' Isya, pas ètarèma bi' Allah, ta' la bhâghusân tèmbhâng sè pa'-sèpa' nèka, Pak. Nèka substansi. Dhâddhi pendidikan ka'dinto, bân nèka terakhir dhâri ghulâ. Korang? Cokop, nah, ka. Ghulâ sè apidato nèka ajeng-ajeng. Ajeng lessona. Nèka kalakowan ghi' ta' marè roma ghulâ, Pak. Sibuk teppa'na. Mangkèn ghellâ' tamoy bânnya', mangkèn bân binè kalakowanna. Anu, adu'a. Napa mbiyan? Pèkkèrna, Masya Allah, luar biasa. Mbiyan mon mahal kèra nèka, laduni. Cè' sakèng mbiyan paham kèra nèka nahu dengan semangat sè padâ, satu alim, Pak. Kèna karè ghâmpang orèng mon maghârâ tadâ' kètab, Pak. Nah, tadâ' tebâtân nèka go-jago nèka ghulâ. Tadi bâdâ nèka bâdâ sè amit ghulâ. Alamaran binè', yâ. Andi' apa bâ'ân? Rèng mèskèn nèka alamaran binè' soghi. Tanya'aghi, "Andi' apa bâ'ân?" "Ta' osa napra, kekuatan cinta." Ya oke, ya atorè. Pas entar ka mattowana kadhibi', adâ' napa pas entar kadhibi', alamar dhibi'. Anapa sakonjhâ sampèyan? Dhân kaulâ dâ' ka'dinto, Ji, alamarra ana'na sampèyan. Ngèbâ napa sampèyan? Bismillah. Kulamar anakmu dengan bismillah. Pas ajâwâb mattowana, "Kutolak dengan innalillah." Molè ka roma entar nangès itu. Ijâ' rasa ra ghelluna, Pak. Makèla bismillah kok abhândhek iyâ, Pak. Berarti terakhir nèka, kaulâ pagghun mator, pendidikan nèka tong-sèttongnga jhâlân sè sah, sahih, muttafaq alaih, efektif, efisien kaangghuy ngobâ masyarakat lebbi bhâghus. Nè, ri'-bâri' nè, Tamberru nè, bâdâ orèng èpatè'è. Tangghâl 30 Ramadan. Nè, 30 Ramadan èpatè'è. Sè matè'è ennem orèng, èkaroyok. Tapè neng adâ'ân atosan orèng, jhâ' neng andhu'an. Ètoron nè bi' rèng-orèng. Pèkkèrna, Pak, Ma' bisa orèng èpatè'è neng-enneng nè sè laèn. Napa ta' dhusa, ghi? Betapa kedhek nèka bâbâna, cè' tèpèssa imanna, Pa'. Nèka nunju'aghi bahwa sampèyan nèka pendidikan bân kaulâ nèka korang. Pangajiân, korang bânnya' napa pangajiân? Sakola'an, korang bânnya' dâri remma sakola'an. Pondhuk bânnya', ma' ètoro' nèka matè orèng. Sabâ' jhubâ'na abâ' masa' orèng matè ta' tolong napa? Nèka menunjukkan ada yang salah di sistem kita nèka. Narkoba makin bânnya' nè. Padahal ta' tèmarè nèka kèyaè ngoca' haram, haram, pagghun nè. Berarti kita kehilangan orientasi neng pendidikan. Dhâddhi ustad mon ollè mator, madrasah nèka, pondhuk nèka dâ' budi, hasèl nèka sè palèng penting. Ta' bhuto angka, ta' bhuto napa. Makè la ngennengngè bintang pelajar, mon kalakowanna binatang. Dâ' remma na'-kana' nèka sè bhâghussa. Mon ollè usul, jadikan na'-kana' wiyâ nèka ketika molè ka romana, ka rèng seppona nèka akhlaknya luar biasa. Ka Allah akhlaknya luar biasa. Ka ghuru akhlaknya luar biasa. Dâ' nèka generasi unggulan, ta'? Kaulâ yakin mampu. Kèyaèna saè, segghut atarakat, ustadda jhughân saè, Tad Komar ajhânggu'ân, apa sè korang? Kassa' ustad spesial, nyamana Komar. Komar nèka artèna bulân. Bagus kan? Tèra' mowana sayang, bulânna teppa'an gherrâ'ân. Jadi tak kelihatan tèraknya, gitu. Kaulâ mon enga' Komar nèka, enga' ka preman pensiun nggak sih, Pak? Ada kan Komar, sè bunting-keriting nggak sih? Kasih yonjheng bi' kaulâ, jâ' bukan ngaji sama. Preman pensiun nèka yonjheng, sè ato-atowan nggak sih, yonjheng ngedebetan. Kasih muda boleh ya. Anapa? Seneng kaulâ preman pensiun. Sè ta' seneng nèka kèyaè pensiun. Artèna bekas kèyaè, nah, maksudnya kaulâ sanèka lho. Mon bekas preman nyaman, kan la bekas. Kadhâng-kadhâng na'-kana' nèka ta' endâ' èbâlâi bân ustad, èbâlâi orèng kadhâng kassa' endâ', kasambu' kaulâ. Jhâ' kèyaè sampèyan la lèntheng maghântheng ta' ètendhâ bi' santrè. Coba kadhâ' bâi mowong. Obu'na ètendhâ, nèkana ètendhâ. Sampèyan nèka dhâng-ngodhâng Tanjung nèka, Pak. Napa bhidhâna bân orèng Korea? Padâ, Bu. Baju yang dipakai sama, celana sama. Ghun nèka sè ta' padâ, Pak. Beddheng. Asli mon gaya luar biasa. Obu' padâ ya magaya. Kaulâ ngabâs rèng Korea kassa', Pak. Maka kaulâ bâji' film Korea. Kaulâ senneng. Lee Min Ho kassa' obu'na sè mèr-mèra. Patot potè sè mèra. Orèng Tanjung sè mèr-mèra. Bâsaghi namowanna. Enten bâdâ nèka, nèng Nyuates nèka, Pak. Lulusan Mekah, molè. Pas kalakèna tadâ' ngoca' papa, sè lakè ngoca' mama. Ta' masalah sè è Mekah sanèka la, Pak. Mekah kan papa, mama, nèka. Ngajhâri ana' kassa', "Papi mana? Mama, mami mana?" Calaka' kan Nyuates sè coba usiran è Mekah, ghi' èangghuy nèka. Wah, ghu-lagghu kassa' ghi. Wah, ngoca' sè binè' nè, "Papa." "Apa, Ma?" "Wa', ngarè', Pa." Wah, èntarè dhi' mèjâ, dhi' pas èghutè. "Lu'-lu' saporana, Cong. Mon è dinna' cora' ta' patot obâ bhâi, Cong." Karena amir Tanjung ngoca' ghânèka kan ta' maso' akal, Pak. Sapè ghi' ta' èpakan. Sekelas papa mama nè palèng tenakan keju, Pak. Keju, roti, sari roti, campor keju, kakan. Nèka papa mama, Pak, napa? Mon empèyan rèng-ghurèng ghâddhâ, angghuy mènnya' karèna bâri'. Ngoca' papa mama ka ammana, todus ka kata, Pak. Aku ghellâ'-ghellâ' kan. Adi ta' lagi ghi orientasi, ta'. Èkèbâ ka ammana kan lebbi jelas, ta'. Malem mènè kaulâ katamoyan pangacara di Jember. Mondhuk ana'na dâbâta. Karena pangacara terro buktèna. Kenapa dâbâta? Èpadâteng na'-kana' bi' kaulâ. Bâdâ sè bhâsa Prancis, bâdâ sè bhâsa Inggris, bâdâ sè bhâsa Spanyol, bâdâ sè bhâsa Arab, Inggris, sabhânta ghânèka. Wah, kèthèk-kèthèk. "Berapa biayanya?" "70.000, 3 bulan." "Puh, murah sekali ya." "Iya, Pak." Kita butuh itu. Mau dibawa ke mana? Ini kan nambu andi'. Pagghun nemmo jhâlân. Kuncina apa? Dhâbuna Kè Mahfud, èkasètegghu kaulâ. Dâlem hal napa, Bu? Mon mangkat dhi' ikhlas, insyaallah samporna. Serius nèka, mon mangkat dhi' ikhlas, insyaallah samporna. Antara pangajiân ikhlas, insyaallah nyepsep èlmo nèka. Iyâ, mon ghun tar nèko sanèko. Mon ghun tar nyarè rame-rame, maafi. Adâ' lampetta sakala. Sè tako' kaulâ nèka, tako' kaulâ lampetta. Buktèna, nèka pon. Èpatè'è napa? Kan polana mungkin ta' patè ikhlas sèngka pangajiân. Para rabu, para hadirin, kurang lebbina nyo'on pangapora. Nyo'ona tepuk tangan dâ' Nurul Jadid sakalèyan sè cè' ramèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.